Meraba, arqadaşlar! Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Yayınımızda sizni körmege pek memnünmiz. Bugün biz sizlernen Çeber elçekler ve Kiçik usta rubrikalarımıznı baqacamız. Ondan da başqa, bizni Daimiy tüşünce tarzımız, Luğatçıq rubrikalarımız bekley. Demek, dostlar, yañılıqlarnen tolu yayınımıznı başlaymız! Aliye, biz yañılıqlar dedik, amma kel şimdi çoqtan sevilgen rubrikamıznı baqayıq. Babaka. Babaka belgili. Главным семье должен быть бабашка, потому что он старший. Папа, мама, потому что они большие. Babamız. Çünki o çalışa, yahşı qazana, i bizni baqa. Папа и мама, потому что они pomogayut detyam, i deti pomogayut im ubirаться. Babaka должен быть главным в семье, потому что он мальчик и взрослый. Папа и мама, потому что они всегда убираются и не кушать готовят, и работают, и деньги зарабатывают. Бабашка. Потому что он большой, он küçlü, он все знает. Balaçıqlarnıñ mulâyim cevapları er vaqıt müsbet tesir eteler. Sen bu yerde mulâyim ve müsbet sözlerini pek doğru qullandıñ, Aliye. Ve pek kelişe dediñ ki, mulâyimlik er vaqıt müsbet duyğularnı doğura. Bizde böyle duyğular peyda olmasına bu rubrikamız da yardım ete. Ebet, dostlar, bu bizim Mıyıq, panca, quyruçıq rubrikamız. Seyir etemiz! Selâm aleyküm, dostlar! Bugün sıra köpeçiklerge keldi. Olar aqta beş meraqlı fakt. Birincisi, alimler aytqanına köre, köpeçikler alâ da kiyik ayvanlar dep sayıla eken. Ekincisi, bu ayvançıqlarnıñ eñ sevgen oyunı öz quyruğı artından çapmaqtır. Üçünci fakt, köpeçiklerini eñ çoq qayda sevgenini bilesizmi? Bu İtaliya memleketi eken. Dörtünci fakt, köpeçiklerge bir vaqıt şokolad berecek olmañ, o olarğa zararlıdır. Ve niayet beşinci fakt, Eger siz köpeçiklernen dostlaşacaq olsañız, bir vaqıt közlerine baqmañ, çünki olar böyle de dostane ayvançıqlar. Aliye, sen hatırlaysıñmı, biz bu rubrikanı ne içün kirsettik? Biz seyircilerimizge ayvançıqlarğa nasıl yanaşmaq kerek olğanını kösterecek olamız. Ebet, bizge ayvanlar tek oyuncaq kibi degil de, balaban mesüliyetlik içün alına. Ayvançıqlarnı er vaqıt aşatmaq, baqmaq, yani olarnen oğraşmaq kerek. Demek, aynı öyle olayıq. Şimdi ise keliñiz Çeber elçikler rubrikamıznı baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Çeber elçikler sizni selâmlay. Menim adım Mayre. Keliñiz, başlayıq! Biz bugünki rubrikamıznı Bonapart ustahanesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Bugün biz ustamıznen Ebru tehnikasını ögrenecemiz. Selâm aleyküm, Viktoriya! Здравствуйте! Сегодня мы познакомимся с техникой Эбру. Это древняя турецкая техника рисования на воде. Для рисования нам понадобятся специальные краски для Эбру, емкость с водой, веерная кисть, шило. Его можно заменить обычной деревянной шпажкой. Любой эбру-рисунок начинается с фона. Для этого нам понадобится кисть. Опускаем ее в краску, кладем на руку и легкими постукивающими движениями распределяем по всему лотку капли краски. Следим за тем, чтобы краска распределялась равномерно. Очень важно перед тем, как использовать следующий цвет, промыть кисть и промокнуть ее о салфетку. Для следующего этапа нам понадобится деревянная палочка. Слегка касаясь воды, то есть глубоко не нужно опускать ее, мы медленно, не спеша закручиваем наши узоры, наблюдаем по спирали. Наш фон готов. Теперь приступим к рисунку. Наш рисунок готов. Теперь перенесем его на бумагу. Наша картина готова, но эбру рисунок можно отпечатать не только на бумагу, но и на ткань и другие поверхности. Çeber elçikler rubrikasından ayırılmañız. Körüşkence! Bilesiñmi, Aliye, aqlıma zenaatlar mevzusı çoq kele. Doğrusını aytsam, bizde bu rubrika peyda olğan soñ, men de çeşit zenaatlar üstünde tüşünip başladım. Eñ meraqlı soyları aqqında tüşündiñmi? Men bilesem, er bir adam içün özüniñ meraqlı saası bardır. Aceba, mühbirlerimiz bugün nasıl zenaat aqqında aytacaqlar? Keliñiz, baqayıq! Meraba, dostlar! Bizim zenaatlarnen tanış olmamız devam ete. Bugün biz ocalıq sırlarını ögrenecemiz. Ocalıq degende, bir taraftan bu defterler, deste-deste defterler, dersler, ocanıñ ders konspektleri, şamatalı teneffüsler, lâkin bu zenaatnıñ başqa tarafı da bar. Bu icadiy aqşamlar, türlü yarışlar, konkurslar, istidatlı talebeler, proyektler, yani demek, er kün, er zaman balaçıqlarnen qonuşuv. Ve bu kerçekten de bir yahşı zenaattır, men bellesem. Oca bala içün kim? Birinciden, doğru yol köstergen insan, ustaz. Oca talebeni em oquta, em ögrete. Lâkin, mencesine, oca bala içün dost olmaq kerek. Talebe, bu türlü parçaçıqlardan ibaret olğan mozaika ve ocanıñ birinci vazifesi, bu parçaçıqlarnı bir yerge toplamaq. Balalarnı sevmegen insan mektepte çalışıp olamaz. Yani demek, er bir bala, balanıñ öz individualligi, öz dünyabaqışı bar ve bunı oca er vaqıt köz ögünde tutmaq kerek. Bahtlıyım, çünki ana tilini balaçıqlarğa ögrettim. Ve eminim ki, men bilesem, bizim böyle nesilimiz olsa, Vatannı sevgen, mekânnı sevgen, ana tilini sevgen büyük bir ğaliplerge biz çıqarmız, inşallah. Bizlerge ise tek derslerni ögrenip, yahşı balalar almaq qala. Yenge, meni bilesiñmi nasıl sual raatsızlay? Yoq, tasavur bile etip olamayım. Aceba, şimdi balalar kosmonavt olmağa istey ekenlermi? Meraqlı sual. Amma men bilesem, sen bunı menden degil de, seyircilerimizden soramaq kereksiñ. Ebet, Tüşünce tarzı rubrikasına çıqararıq. Şimdi ise endi öz zenaatını tapqan mühbirimizni baqmağa teklif etemiz. Hayırlı künler, dostlar! Bugünki aşımız buterbrot olacaq. Buterbrotnı azırlamaq içün bizge uzun ötmek, pomidor ve qaşqaval kerek olacaq. İsteseñiz, salat yaprağını almağa mümkün. Başta ötmegini alamız. Soñ ötmeginiñ bir tarafına salat yaprağını qoyamız. İsteseñiz, yağ ya da mayoneznen yağmağa mümkün. Pomidor ve qaşqavalnı dülber etip doğraymız. Olarnı da ötmegimizniñ ortasında yerleştiremiz. Tarelkamıznı yaraştıramız ve buterbrotnı anda qoyamız. Buterbrot adiy oldı, amma onı yaraştırıp aşamağa mümkün. Aş tatlı olsun! Dostlar, biz ise yarışımız aqqında hatırlatmağa isteymiz. Ebet, arqadaşlar, yanımızda el yapmalar yarışını ilân ettik. Siz öz eliñizden bir şeyçiklerni yapıp, bizge yollañız. Biz ise ğaliplerimizge meraqlı bahşışlar vade etemiz. Bugün ise seyircilerimizge bahşış olaraq kiçik dostlarımız öz şiirlerini yolladılar. Tavuq taqtım boynuma, çıqtım Kefe yoluna. Kefe yolu bir bazar, bir bazarda ayu bar. Ayu meni qorquzdı, qulaqlarını sarqızdı. Bahşış almaq er vaqıt baht ketirgen bir areket. Razım senen, Aliye. Böyle kiçik balaçıqlarnıñ şiirlerini diñlemek eñ yahşı bahşıştır. Men olarnıñ tatlı tillerine şaşıp qalam. Aceba, kiçkene olğanda biz de öyle laf ete edikmi? Men bilesem, er kes kiçkene olğanda öyle tatlı laf ete. Men ise ana tilimizde laf etsek, aytqan şeylerimiz daa hoş olur dep tüşünem. Balalar, bugünki programmamızda bazı tanış olmağan ve ağır sözler rastkeldi. Ve belki de siz olarnı añlamadıñız, amma şimdi biz olarnı tekrarlaycamız, Resimlerni baqacamız ve olar mıtlaqa siziñ aqlıñızda qalır. Zenaat, professiya. Oca, uçitel. Baa, otsenka. İncelik, Tonkost. Köpeçik, sobaçka. Qoqlamaq, nühat. Mesüliyetlik, otvetstvennost. Endi er şey añlayışlı. Endi siz de birazçıq daa aqıllı oldım dep maqtana bilesiñiz. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Dostlar, biz er vaqıt olğanı kibi sizni ana tilimizni ögrenmege çağıramız. Aslında, ana tilimizni bilmek içün biraz areket etmek kerek ve bu areketlerniñ episini memnüniyetliknen yapmağa mümkün. Meselâ, qırımtatar tiline tercime etilgen multfilmlerni baqmağa kerek. Muzıka ve filmlerni ana tilimizde baqmağa mümkün. Ve bizim yayınımıznı qaçırmañız, çünki biz de ana tilimizni ögrenmege yardım etemiz. Kelecek efirlerde körüşkence!